Naimbag nga bigat, aldaw, malam, ken rabiyo amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo diti programa tayo, naimbag at damag. Naimbag at damag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy apanawen. Ni Apo Jesus, ti agbendisyon, iti intayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Kapsat, denggan tayo, dahito nga kanta nga ipaay, iti gayam ko, ijay Bayambong United Methodist Church, isuna ti administrative pastor, ket ti title ti kantana, ket English kakabsat, ket ti title na ket Source of Human Love. Denggan tayo ti kanta ni Pastor Rolly Acosta Juan. Human qualities, and it is an attribute of God Himself. Love involves unselfish service to others. To exemplify, it gives evidence that you care. God's love is the source of all human love. Jesus is our example of what it means to love, and His love expresses itself to us forever. The greatest act of love is giving oneself for others. God's love is not aesthetical, self-centered. He events the example of veritable love. The basis for all love relationships, so God grant a loving response from us. God's love is the source of all human love. Jesus is our example of what it means to love, and His love expresses itself to us forever. The greatest act of love is giving oneself for others. Love the Lord your God, and love your neighbor as yourself. Our light shines through our love for God and others. God's love is the source of all human love. Jesus is our example of what it means to love, and His love expresses itself to us forever. The greatest act of love is giving oneself for others. God's love is the source of all human love. Jesus is our example of what it means to love, and His love expresses itself to us forever. The greatest act of love is giving oneself for others. The greatest act of love is giving oneself for others.
Agyaman kami, Pastor Rolly, iti napintas nga kantam iti daytoy arabii. Ni Apo Dios, iti maidaydayaw, iti panagkantam akan kanayon. Ket iti daytoy nga oras, ket kablawak amin nga agkasangay, ket ni Apo Dios kumay tagbendisyon. Ken ni Manong Samuel Landingen nga agkasangay into no February 14. Ken kastamot ni Dennis Katabay. Happy birthday! Engineer Landingen ken Dennis. Ken kastamot ni Sister Joan Ragingan de Leon. Ken ni Attorney Edwin Larida Sr. into no 21. Apo Diyos kuma, iti agbendisyon kada kayong amin agkasangay iti daytoy nga lawas. Ket kakabsat, kahit kung kablawan, dagiti kankanayon nga agbuyan, iti naimbag adamag, ken agkomen, iti naimbag adamag, akas kada Reverend Julio Santiago Sahagun. Ket ni Apo Diyos ko may didayaw, ni kabsat nga Lani Espiritu, ni Manong Angelito Valdez Inay, nga agbuybuya ijay Pangasinan. Ken kastamet ni Florencia Pase Gutierrez. Ken Crisologo Aguinaldo ngagbuybuya AJ Virgonesa San Agustin Isabela. Ken ni Manang Anita Laurado Tamayo ngagbuybuya AJ Kabatuan Isabela. Ken Sister Rosita Lazar. Ken urepay ken ni Dr. Dali Reginton Mendilio nga agbuybuya AJ Kabanatuan. Ni Manang Army Pinto ngagbuybuya iti Edmonton, Alberta, Canada. Ken ni Lili Luis Bancure, Estrita de la Torre, Wakal Abadal, ni Ate Ruth Vieda Dulay, Linda Ramiscal Villa, ni Ate Silvia Binalay, ken Ate Silvia Aquino, Kakabsat Padilla, ken Elsa Zarate, Merlita Sekretaryo Ligad Reyes, ni Ate Mamelia Bautista dita Hong Kong, Manuel Puerto, Crisostomo, ken Filomena Mangoba Jeronimo, ni Manang Ninita Talal dita Balasiw Taaw, ken ni Kabsat nga Marites Makapulay, Herbal One Mabago, ken ni Ate Olive Quaresma, ken uripay tinagan na dito ket Mang Bianong, ken ni Helen Grace Hermano, ken uripay da Ate Luz Tela Gagate dita Balasiw Taaw, ken Mirna Medos Martinez, Carmelita Nario, Armina Perlas, Hilda Bibat, ken ni Engineer Presi Ballesteros Baroga, ni Nanay Alicia Pine dita Bintawan Norte, Wilma Palafox, ken Filipinas Magtira, Potensyana Galangam, ken uraypay ni Ate Anenya Boni Gabriel. Ni Apo Diyos ko may bendisyon kada kayo amin ngagbuya iti daytoy rabi dita Korea, ken Middle East, ken uraypay ijay Canada, ken Amerika. Ni Apo Diyos ko may iti agbendisyon itintayo panagdayo ken panagkararag iti daytoy rabii. Kakabsat iti naimbag adamag ket masarakan iti surat ni San Mateo ditoy kapitulo 20 ken 2 versikulo 30 ken 4 aging gana iti 40. Ket dagiti kang runaan abilin ket basaok iti naimbag adamag Biblia. Nagumong dagiti Fariseo idinadamag da pinagulimek ni Apo Jesus dagiti Saduceo. Maysa maestro tilintag akadwada tinagsaludsud ken Jesus tapno ipalabog da. Maestro kinunana, anya ti kang runaan abilin iti lintag. Insungbat ni Jesus, ayatem ti Apo a Dios mo ti amin a pusom iti amin a kararwam ken iti amin a panunot mo. Daytoy ti umuna ken kang runaan abilin. Ti may kadwa kang runaan abilin umasping iti umuna.
ayatem ti padam a tao akas iti bagim. Dagitoy dua abilin ti pagbatayan ti entero alinteg ni Moses ken ti panursuro dagiti profeta. Ni Apo Dios tagbendisyon iti panakaibasa dagiti paset ti nasantuan a surat. Kakabsat ken Apo Hesukristo dagiti Fariseo idi nangegda ani Apo Jesus ket pinagulimok na dagiti Saduceo nagurnong da ket ti maysa kadakwada amang palpalawag iti linteg sinaludsod na ni Apo Jesus. Ako na manursuro anya ti dakol abilin iti linteg. Ket ni Apo Hesukristo kunana kenkwana ayatem ti Apo a Dios mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam ken ti amin a panunot mo. Dahito ti umuna ken kangrunaan na bilin ket ti may kadwa a kangrunaan na bilin umasping iti umuna. Ayatem ti padam a tao akas iti bagim. Ammo tayo kakabsat no kasano iti panagayat iti Dios kada tayo. Ket isu daytoy iti pagbatayan iti kaadda tayo dito rabaw iti dagaga po iti ayat iti Dios. Ngem iti daytoy nga rabi iti kayat ko kakabsat nga iburay kada kayo ket ti may papan iti panagayat iti pada a tao akas iti bagi tayo. Nga kinuna ni Apo Hesukristo ayatom ti padam a tao akas iti bagim. Masansan ang mangeg tayo kakabsat daytoy ken maikas kasaba iti kapada tayo a tao. Apay ayang ayaten tayo iti kapada tayo a tao akas iti bagi tayo. Apay ayang nga masapul met nga no kasano iti panagayat iti Dios kada tayo kas met iti klase iti panagayat tayo iti pada tayo a tao. Ket isumbat ket when taawan pay laong iti nang busor iti bagina. Amok ken mamatiak ngay ayatenyo iti bagiyo. Gaputa pinarswa na tayo ni Apo Dios akalanglangana. Sigun iti daan at tulag kang runaan na iti libro iti Genesis. Kakabsat na duma ket ti laong kalalakaan nga panagayat iti ammo tayo. Ti laong agayat kada tayo ti ammo tayo met nga ayatan. Ket dagiti kabusor tayo ken mangbusbusor kada tayo. Ket isudat narigat nga ayatan. Ken di tay kayat nga ayatan isuda. Kakabsat, iti daytoy nga biyag, adu dagiti agkakabsat nga saan da nga agiinnayat. Adu dagiti kakabsat nga agiinimot kenda dumapay akababalin. Kakabsat, isu daytoy iti mangipamatmat nga awan ti ayat kadakwada. Idinto nga kakabsat da. Siranto laong kakabsat no kabusor tayo iti ayaten tayo. Pudno nga ta nga ditay mabalin nga ayaten dagiti bumusor kada tayo. Ket babaan matlaong iti sao iti Dios. Mabalin kakabsat. Tani Apo Jesus di na ibaga. Ti ditay mabalin nga aramiden. Kunana kakabsat. Ayaten tayo, ti kabusor tayo. At dahito ti kunana kakabsat, ayaten tayo, ti kabusor tayo. At daawan serservi na nga panagayat numaminsan. Akas kunak tatay.
Umuyo at tinabasak nga day ti agkabsat, duada laong. Ket naginimot dapay. Daytoy inauna, at dani suna itinasayat nga trabaho, ket addakol iti sweldo na. Daytoy imot nga kabsat na, ket manalon, ket gapo ket dagiti adu nga umay nga unos ti tibiyag, akas ti bagyo, ken dadumapay nga paspasama ket saan nga makaharvest isuna. Awan iti ani na kakabsat. Ket kanayon nga bankrupt isuna. Ket daytoy nga kabsat gapu iti mapaspasamak kadagiti mulmula na ket na-depress isuna. Nagsakit isuna. Ket nagpakaasi iti daytoy nga inauna nga kabsat na nga tulungan na isuna nga agpaagas kuma. Ngayon ko na daytoy nga inauna gunggunam. Gunggunam. Saan ka mabalin at tulungan. Ket ngarod ket umay iti aldaw nga saan nga kabailhan dayjay sakit na. Ket nauyos ti anges na. Natay isuna. Daytoy nga may isa nga kabsat. Ket dinamon tinauna, nagawid isuna, binisitan na, ket sadyay, ket insaganaan na dagiti amin na kasapulan. Gimatang iti nangina nga lungon, ket kalpasan na, ket nangala iti banda, nagkankantada, ket tulod da ijay simbaan, ket adda ti tukar, ken uray pa ijay simbaan, naging gana di kampusan to, ket adda iti agtuktukar. Kabayatan iti ipapan na ijay kampusan to. Kakabsat, inaramid amin dayto yung inaunat akabsat, iti kabalan na tapno, nasayaat iti panakaidulin ti kabsat na. Ngem anya nga klase nga ayat dayto Daytoy ti ayat nga awan ka is-iskan na. Tano tinulungan na, iti agsaksakit daytoy nga kabsat mabalin, nga aging gaytakit si bibiyag pay laong. Iso nga laglagupan tayo daytoy kakabsat. May isang istorya daytoy nga amok nga mapaspasamak daytoy. Kadagiti kakabsat tayo nga agkasapulan. Iso nga laglagupan tayo kuma. Daytoy kinuna ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ayaten tayo, tipada tayo at tao, akas panagayat tayo iti bagi tayo. Isu nga sapay kuma, ta daytoy nga mensahe iti daytoy arabii, iti manglukat iti panpanunot tayo, nga masapol at tulungan tayo, iti pada tayo at tao. Ken kang runan nakakabsat, kadigiti ipatpatig tayo. Kaya iti daytoy nga rabi kakabsat, awisen da kayo, iti panagkanta, kantaon tayo daytoy, amok ti Diyos, di naktubaybayan, ken amok ti Diyos, songbatan na ti kararag ko. Kaya itultuloy tayo ko mga kalpasan na daytoy nga kanta, kaya itultuloy tayo nga kararagan iti nasyon tayo nga Pilipinas, kararagan tayo, daytoy nga pandemya, sapay kuma, tagpatinggan, ken sapay ko bumaba iti kason, iti COVID, iti intero nga Pilipinas, dahil intero nga probinsya iti Pilipinas. Ket kakabsat, ni Apo Diyos kumay tagbendisyon, kadagiti amin nga ipatpatig tayong OFW, agtratrabaho dita balasiw taaw. Ket sanda kayo nga malipatan, kakabsat mi nga OFW. Paset kayo kadagiti karkararag mi. Ken uray pay kadagiti healthcare workers nga madamang tratrabaho ti dayting rabi, ket paset kayo ti karkararag mi ken dagiti amin nga frontliners. Ken kastamot nga tultuloy ti kararagan dagiti papastor ken dagiti mangiwardak iti naimbag damag. Ket sapay kumata ma-inspirar kayo kadagiti sasao nga mangiganyo tunggal rabi ti Sabado, ken dagiti nga sasao kuma ket mangipaay iti namnama kada kayo iti daytoy nga tiyempo.
Kantayan ti kakabsat, dahito nga kanta amok ti Diyos, di naktubay bayan. Amok ti Diyos, di naktubay bayan. Amok ti Diyos, di naktubay bayan. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, di naktubay bayan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararagko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararagko. No agbyagak anasantuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararagko. Agkararag tayo, man nakabalin, ken managayat nga Diyos, peksami ti panagyaman mi ken kay ti daytoy nga oras nga impay mo kada kami, tapno makangeg kami, ken makaiwaragawag kami, kadagiti sasaom o Diyos. Agyaman kami, iti insurum kada kami, a klase a panagayat, iti padami a tao, o Apo mi nga Hesus Kristo. When mami, agyaman kami, nga gapu iti daytoy nga ayat mo kada kami, ket naikan kami mat iti gundaway, tapno aramiden mi iti pagrebangan mi akas anak mo o Diyos, nga ipateg ken ayaten mi iti kapadami nga tao. Ket daytoy nga rabi o Apo, itultuloy mi nga idawdawatan iti nasyon mi nga Pilipinas, kaasyan na kami kadi o Apo, kangrunan na kadagiti anak mo nga positibo iti COVID-19. Dawaten mi iti panaglaing da o Apo, babawen ti manakabaling imam, nga ipatay mo kadakwada iti daytoy nga rabi. Umingbag da kadi amin o Dios, ket mumaban iti kaso iti COVID iti nasyon mi a Pilipinas. Bendisyon nam dagiti lideres mi o Apo, sapay kuma tagtultuloy iti panagserbida kangrunan na kadagiti agkasapulan. Ket agyaman kami kadagiti biag, dagiti frontliners, ken dagiti aming healthcare workers nga iti daytoy nga rabi, ket agtultuloy nga ipaayda dagiti serbisyo da kadagiti addaan iti sakit. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam kadi. So dayadayo mi so dati peggad ken sakit o Apo kangrunan dagiti pamilyada. Ken kastamat o Diyos nga bendisyonam kadi dagiti amin nga OFW ang tratrabaho di balasiw taaw, bendisyonam dagiti pamilyada nga dagiti Pilipinas. Ket sapay ko maapo ta nasalon at dalata akan kanayon. Ken kastamat o Diyos nga bendisyonam iti Iglesia, iti United Methodist Church, ket sika iti mangipaay o Apo iti regta ken opportunity kadagiti amin nga papastor ken diakonesa nga mangiwaragawag iti paset ti nasantuan a surat. Tapno daytoy nga sasaom isu iti mangipaay iti namnama kadagiti anak mo iti daytoy nga gundaway kangrunana dagiti addaan iti depression ken stress daw Apo iti biagda. When mami nga nasantuan dawaten mi nga dagitoy nga anak mo nga madidepress ket sapay kuma ta malawlawaganda ket maipaay kadakwada o Apo iti panaglaing kadagitoy nga sagsagabaen da. Ket o Dios, agyaman kami kadagitoy kabsat mi nga nakaduak iti virtual devotion, gapo iti daytoy nga online o Apo ket ama agyaman nak iti biagda. Bendisyon nam kadi iso da amin. Ket madaydayaw iti nagan mo iti daytoy nga rabii. When o Apo pakawanen na kami ket dagiti biddut mi iti biag ken uray pay dagiti babak nga naramid mi iti padami nga tao. Dalasam nga rudo Apo iti puso ken ti panunot mi daytoy nga rabii tapno makainan na kami a nasayaat. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaen iti nagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen.
Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat, ket laglagapan tayo, nga inton bigat ket Domingo. Ket daydayaw tayo kuma, iti Apo ana marswa kada tayo amin. Maysa ana parabor, panagina na tayo amin iti daytoy arabii.